Tau li no ib nplais. Saib raws kaum ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, 10. Twb tau tab tom cia nqa na. 13, tsis kev txwv xeej. Kuv li, Tsab li, Tub li, Tooj li, Vas li. Taub hau. Ib ko, ib ko. Cas los mas ntsis txog no. Ntsis qaug cawv lawm faib tsis huv xeeb. Ntau ntse ntau cuam. Kuv lus, lus qaug cawv lus hais lus tsis. Tsis has, tsis noj has yuav ces ib noj. Ua quav, koj tas. Yuav txam ob tsob tuag, los mas tas los mas tsis noj, tsis noj tas. Los muaj neeb peb tsom ntseg os. Tsom ntseg tiag. Quav noj li noj mas. Ai nav paj rau tes dawg no. Tsis muaj. Tsom tseg tub pem los ib pluas lawm. Has tso tos kej mas nyoob los, kej ntsuab los. Tus no me tsom thaj los. Ntsuab ob lub los peb muab los ntxiv lawm tawg ho ib tawb mas vaag. Nws muaj tus, tus, peb muab ntawm nav paj tuaj rau pem dawg no, twb tau tus pem dawg tus no lub pag zaaj no ho tso nag xwb los. Koj paub tej lus paj qhuav qhuav tej nws muaj tej pab nyuaj mas koj saib zoo mas tus plas, tus plas qav tsis luaj. Txawm nuj xav es txoov peb leeg peb mus zawg, peb mus zawg txiv ntxawg, peb mus txug lug txug hais zawg, npa zawg peb los tus npaim kawg. Zawg ob zag. Peb mus tua txog ib tug ne. Peb tua txog ib tug ne. Tuaj zag, tuaj zag ib, tuaj zag ib. Hnub peb mus yeej nkag peb mus peb puv ntsooj nrag roob tso tov. Peb tsom ntse. Mus lab poov luj. Ntsoog diam yaj. Kab ntawd ntawd rau peb hav xyoob, peb sau hav xyoob tshau. Poj pem sab thaj tsis tsuag mas tau. Nyob ntawm ntua hav tsom teeb tuaj los tsuas tha nrov ntsoog, ntsoog mas koj saib tau noj, txiv nyab tau noj dab tsi mas koj hnov ib yam tsis tshua hov.